Pʋʋsgo, barka pʋʋsgo. Wẽnnaam nonga bar pʋʋsgo, barka pʋʋsgo, barka pʋʋsgo. Wẽnnaam nonga bar pʋʋsgo. Barka pʋʋsg bõe yĩnga? Bãmb maanda tõnd neere. Barka pʋʋs vɩɩmã yĩnga, barka pʋʋs fãarã yĩnga. Dẽ wa na n kɩla d braka pʋʋsgo rɩk y biib dẽmba. Ko zuga yeta tõnd tɩ bark pʋʋsgo ne Wẽnnaam sẽn seglge bũmb ninga tõnd yĩnga. Wala b na n yeel yãmb bala ne kiba noogo tɩ yãmb be noor loti wã, b seglga Zak loti wã pʋgẽ na n tɩ kẽes yãmba. Yãmb na ka ta ye, yãmb na ka tɩ yã ye, la sẽn togsã yãmbã zãaga meng ne zĩri. Bõna yãmb na n maane bark pʋʋsgo, pẽgre ne sũ-noogo. Rẽ Wẽnnaam programa tõnd bũmb tɩ tõnd sõm n pʋʋs barka. Dẽ wã lak y Wẽnnaamã sebre wilgr sapitra 7 vɛrsa wɛ. Wilgri Apocalypse chapitre 7 verset wɛ. Na n makame tɩ ka neb kʋʋng sẽn yer fu-peelse. Dẽ poore mam gesame la haya kʋʋng n be be ned ka tõe n sõd n sɛ ye, sẽn yi soolmã fãa la buudã fãa la neb sẽn gom goam tao-tao wã fãa. Bãmb yalsa geera ne pebila taoore, la bãmb yɩra fu-peelse n tar koms vãado b nusẽ. Bãmb zẽka b koeese n yeele: Fãagre yaa tõnd Wẽnnaam sẽn zao geerã zugã pãng yĩnga, la pebila pãng yĩnga. La malɛk-rãmbã fãa yalsame n gubg geerã, la kãsem-dãmbã ne bõn-vɩɩsã a naasã, la bãmb fõgna b nensã tẽnga geerã taoore n wao Wẽnnaam n yeele: Amina, pẽgre la waoogre la yam la bark pʋʋsgo la naam la pãnga la noore bee ne tõnd Wẽnnaam wakat sẽn ka sɛ tɩ amina. Bãmb sẽn pʋʋs barka ko-biis la woto. La kãsem a yembr soka maam yaa: Neb nins sẽn yɛl fu-peelsã yaa ãna rãmba? Bãmb yii yɛ? Mam leoka bãmb yaa: M kẽema, yãmb n mi. La b yeela maam yaa: Bãmb yaa neba sẽn yi to-kãsems pʋgẽ, la bãmb peka b futu tɩ lebg peelse ne pebila zɩɩm. Ad yaa woto yĩnga n kɩt tɩ bãmb be Wẽnnaam geerã taoore n maan bãmb tʋʋmdã wĩntoog ne yʋngo bãmb doogã pʋgẽ. La sẽn zaoog geerã na n tẽega b fu-roogã n lill bãmba. Kom ne ko-yũudu kõn leb n yõk bãmb yɛs ye, wĩnnig kõn leb n wẽ bãmb ye, tʋʋlgo kõn leb n zab bãmb ye, tɩ bõe, pebila sẽn be geerã sʋkã na n dilga bãmba, la b na n talla bãmba n ta vɩɩm ko-bũndum zĩigẽ, la Wẽnnaam na n yẽesa bãmb nintãmã fãa. Bark Wẽnnaamã, zĩ-kãngã la tõnd na n tɩk n pʋʋs Wẽnnaam barka. Wẽnnaam puka zã ninta yẽnde a Zeezi korenga sɛɛb sẽn na n wa yɩ bũmb ninga tɩ Wẽnnaam weela Zã t'a gese la a Zã sẽn yẽ wã, a wilgame tɩ yaa neb kʋʋs sẽn ka tẽ n sõd n sɛ la yẽ sẽn yẽ wã, la b wilgame tɩ yaa soolem toor-toore wa sẽn da zẽms koɛɛgã sẽn moonde tẽms toor-toorã fãa wã. La Zeezi a Zã yeelame tɩ ad b gomda gom toor-toore fãa la bãmb yalsa geerã ne pe-bilã taoore, la bãmb yera fu-peelse ned fãa zãad kõng võogo a nugẽ. Kõng yaa tɩɩ sobg sẽn ka tẽ n vik n lube tɩ b wilg tɩ sẽn zãad b komsã vãadã yaa tẽedb n zĩnd dũni zugu n paam fãagre n yɩ wa koanga tɩ sobgã fugi tɩ yɛla wẽ tɩ b yẽ yɛla tɩ modg na n vigsba tɩ b tʋlg yɩ wa koang n yalse tɩ b yet tɩ yãmb sẽn yɩ wa koang n yalsã rɩ ye kõng fãago tɩ kõngã fãagã wilgdame bãmba yɩ wa koang dũni wã zugu, sobg ka tẽ kʋʋm ka tẽ n viki neb gomame n mak b lubr n kong nong waame n maka lubr n kong bãas waame n maka lubr n kong kɩ tɩ yaa koang bala tɩ b rɩk n momsgã n yeele fo sẽn tõog n yals woto wã ad fo wẽnda koanga, wẽnda koang. Donc maa neb nins b sẽn ka tõe n yalsã b ka wẽnd koang ye. Yĩna yaa nebã goambra na n luba yãmb pẽende yĩna yaa yẽ menga ratmã a sẽn dat tɩ ka taa wakat t'a paam wala a rat tɩ ka zems ne t'a paam wala a rat tɩ Wẽnnaam nak n yãk yam n na n kõ wã t'a lʋɩ bãmb ka tɩ n wẽneg koang ye. Donc a Zã yeelame tɩ ad b yeelga fu-peedse n ges Wẽnnaam geera taoore n yaoog n zãad komsã vãad tɩ la b zẽka b koeese n yeel Wẽnnaam b koeesa la woto fãagre yaa tõnd Wẽnnaam sẽn zao geera zugã pãng yĩnga la pe-bilã pãng yĩnga n paam b fãagr sẽn na n yã koɛɛg Wẽnnaam taoore a Zeezi taoore n na n togs Wẽnnaam tɩ bãmb fãagrã a yɩla a Zeezi ne ba sẽn tẽ wã fãa wã pãng pʋgẽ tɩ sã n ka rẽ bãmb pa tõe n paam fãagr ye yɩ pãnga Wẽnd pãng fãa bãmba Zeezi pãng fãa bãmba. Donc maa yãmb tog n bãngame tɩ fãagrã na n tũu ne pãnga kak la Sʋtãan ka na n sak tɩ yãmb kẽng arzãn ye. La Wẽnnaam ne a Zeezi na n dɩka pãng fãa tõndo yaa rẽ n kɩt tɩ tẽdem paam fãagrã kẽ pʋʋsgã waoogrã pʋgẽ n wilg Wẽnnaam tɩ bãmb yẽ sobg ninga sẽn dĩm dũni wã zugu. Sʋtãan sẽn tẽ yɛls woto wã tẽng zĩig pʋgẽ sã n ka yɩ ne Wẽnnaam pãnga tõnd ka tẽ n paam fãagre la yaa ne Wẽnnaam ne a Zeezi pãnga n fãag tõndo. B sẽn goma woto n sɛ malɛk rãmbã fãa b yeelame tɩ b yalsame n gubg geerã la kãsem dãmb me n da be be ne bũn-vɩɩsã naase. B yeelame tɩ tẽedbã sẽn paam fãagrã n gom ne Wẽnnaamã woto wã poore b yeelame tɩ kãsem dãmbã b lagma taaba n wõgemde fõgeneg b nenga tẽnga Wẽnnaam geera taoore n na n wao Wẽnnaam la bãmb yeela vẽeneg bal yaa sã n yaa tẽedbã sẽn gom tɩ b fãagrã yɩ yãmb pãng pʋgẽ pe-bilã pãng pʋgẽ wã tõnd lagemda taab n yet n mina tɩ yaa boto bɩ a yɩ boto bɩ a yɩ boto tɩ yaa yãmb pãng n fãagba bɩ a yɩ woto tɩ yaa Zeezi pãng n fãagba. Wẽnna kɩt tɩ yãmb zĩnd daarã tɩ rog yaa pãnga. B sẽn gom woto n sɛ n yet ãmb la b yeel kẽgre la waoogre la yam la bag pʋʋsgo la naam la pãnga la noore bee ne tõndo Wẽnnaam wakat n ka sɛ tɩ amina. B sẽn n yet amina bɩ tẽedbã n goma yɩ woto n sɛ la b lebg na n waoog Wẽnnaam b yɛmã pʋgẽ, b pãngã pʋgẽ, b naamã pʋgẽ, b sẽn tar noorã pʋgẽ. Yãmb pa yẽnde la b wilg n tẽsã ne Wẽnnaam naamã bõn-vɩɩsã 14 kãsem-dãmbã. B yeelame tɩ b lagma taaba n yet tɩ Wẽnnaam noorã, Wẽnnaam naamã, Wẽnnaam yɛmã, Wẽnnaam pãnga, a kell n pa ne Wẽnnaam wakat fãa. Halleluya! Tɩ raa da zĩnd tɩ yãmb pãng bo, tɩ raa da zĩnd tɩ yãmb yɛmã bo, raa da zĩnd tɩ yãmb noorã bo. Noomã Wẽnnaam wa, noomã Wẽnnaam. Donc b gũbgame n gom woto n kõ Wẽnnaam. Yãmb yãmb bɩ bõn-vɩɩsã naasã nin-kɩms 14 yaa gom-kãngã n yib noore tɩ b lagem tõnd sẽn paam fãa n maan sũ-noogo. La a Zã yeelame tɩ yaa yĩ nifi la yẽ sẽn yɩsã malɛk kãsenga yembre n wa n sok yẽ, a miim la sokre tɩ neb nins b sẽn yere fu-peelsã yaa a soka yẽ tɩ a ãna rãmba la bãmb yiiya. A Zã sẽn zĩnd zĩigẽ wã n ne bũmb ninga sẽn be wã, a yeel mam pa mi ye, ka tẽ le gom wa, mam ka mi ye. Tɩ malɛka yeele a nin-bãmba, bãmb yaa neba sẽn yi to-kãseng pʋgẽ. Dũni ninga wa yaa sẽn na n sãama yaa a Sʋtãan sẽn zab ne Wẽnnaamã yaa tɩ b yik n na n seg taaba yaa t'a Sʋtãan wẽ tɩ Wẽnnaam ne b malɛk rãmb wẽ wã yaa a tood loog n yõk ninsaalbã la neb nins b sẽn kell n deeg a Zezi goamã n zã kẽnkẽ wã yaa ne tooda yaa n pa sak n tõe a Sʋtãana yaa ad yaa zĩ-kãng la bãmba rãmb yia b yɩ to-kãseng pʋgẽ. Malɛk rãmbã mi tõnd toodã, b nee tõnd nomsgã la malɛk rãmbã kɩta kaseto ninsaalb ninsb na kẽ arzãna fãa. B boond b lame yaa neb sẽn yi toog pʋgẽ a bugumda neb sẽn yi toog pʋgẽ nintãm n dʋʋgde sã n ka na n basa Zezi tɩ yim zakẽ wã, sã n ka na n basa Zezi bɩs loogã tɩ kãadmã sãam, sã n ka n basa Zezi meneme la basem tʋʋma. Yãmb yãme tɩ fo me yi tɩ nengã yilem ne tẽedbã la sãn ka le kõt taab kũun wa pĩndã la. Donc beeda kɩtame masã tɩ koma paam n tẽgd neb nins b sẽn be namsgã pʋgẽ wã sõma tɩ b nemsa sobda la b sẽn kell n gad b tẽebã n ka basã, b bee ka laasmã, b bee yẽkrã pʋgẽ, b bee yẽkrã pʋgẽ. Donc yãmb tog n kelga sõma tɩ yãmb yɛsa ka zaalem ye, pãbra sẽn pãbda ka zaalem ye. Wẽnd mengã n na n yao, Pe-bilã meng n na n yao, tɩ bala yaa bãmb yʋʋr yĩng la b pãbd yã la b namsd yã. Donc zãag meng ne le poor n tagsgo, zãag meng ne raood boogre, b gũuda yãmb n na n gʋls tõagdbã sʋka, b gũud lame. Yãmb na ka tar toog kãng ye la y ba biig n tare. Yãmb na ka paam tɩ be tɩ yi b zakẽ ye la y ba biig n be a pʋgẽ. Yãmb na ka paam tɩ b yet tɩ y bas y tʋʋmã ye la y ba biis kẽer zoe n be a pʋgã. La yãmb yaa yĩngã yembrã, b namsda yãmb n namsde, la yãmb n namsde. La sebrã gũuda tõndo, tɩ sebrã yeelame tɩ ad b gũuda tõndo. Bãmb yaa neb sẽn yi to-kãseng pʋga la gom-kãnga a pa yɩ ninsaala b sẽn na n ne tẽng tʋm noorẽ ye, yaa malɛk n gom. Malɛk noorẽ la gom-kãngã sẽn yi wã, a fo sẽn yẽ bãmba wã yaa to kãseng pʋg sãn daa to-bila zãm naar n tog fo ad yaa to kãng tɩ ad kẽer yaa b sẽe ne bugum, kẽer yaa ad b yõg n losa bulsi tɩ b kibe, kẽer yaa koom n dɩ, kẽer yaa ad b koora ne sʋʋse. Yaa to kãseng pʋgẽ la b sẽn yiu. Ada Zezi yʋʋra yĩng yaa kẽer dogem sãamame, buud ka le been ye, rogem ka le been ye. B kẽna woto wa nin-talse n kẽnd woto n wa ka pãng rãmba n kẽnd ned menga woto ka rat wẽnem n ges b ye a Zezi yʋʋra yĩnga. La ad b sẽn tõoga yaa ad yaa to kãseng pʋgẽ la b sẽn yi wã. Maam la yãmba tɩ n datame n yeelg fu-pɛɛlgã tɩ gom-kãngã pids ad b yɩ to kãseng pʋgẽ tɩ tõnd yaool n ka n zoet toogã b na n maana wãna n yeele tɩ tõnd yɩ to kãseng pʋgẽ. Yãmb yãmb bɩ yẽnda kãadmã na n lʋɩ tui a Zezi yʋʋra yĩnga la yẽ fãara yĩnga wʋmdame yɛl n be woto n pãbd pɛgse tɩ yãmb concentre tɩ pãb n sɛ n wa loog yaa toodo. Yãmb tɩ yãmb yãmb nina wã moog ka ned n pãb yãmb ye. Ayo, yaa yãmb da segd n paam bũmb ninga sã n yaa tɩ sak na n zuume, sã n yaa tɩ sak na n yoome, sã n yaa tɩ sak na n zãmbame, tɩ yãmb pa sakã n kong bũmb ning yãmb segd n paama tɩ naongã frappd yãmba tɩ yãmb nina moog tɩ yãmb yãbã. B yeelame yaa ka zaalem ye, barak Wẽnnaamã ka zaalem ye la b gũuda tõnd koe yĩngr tõra fãa gũuda tõnd la yaa tõagdbã sã ne Wẽnnaam dabra tõnd tɩ toog ninga yãmb sẽn be a pʋgẽ wã tɩ Wẽnnaam gũud yãmba na n kɩs kaseta tɩ yɩ to kãseng pʋgẽ wã bɩ yãmb modge tɩ toora kɩt yãmb le poorẽ ye pɩtg Wẽnnaam na n maana sore toora wakate tɩ zemsd yãmba ka na n yɩ yãmb pãng ye. Sã n wa yaa tɩlɛ tɩ b rɩk yãmba n ning y be nugi t'a rɩlgd yãmb la a tʋʋd n zarabdẽ bɩ y rɩtẽ la a sĩndi noore sã tɩ wakata bala neb n be tɩ b sãn dɩka n ninga sẽn yaand b yẽ wã nugẽ ba yetɩ yaoolgã yẽ sẽn ka tẽ wã yẽ na n sakame n tɩ namsɩ ned ka paoogd yẽ ye. Fo sãn lebg ned sẽn dat waoor yaool n ka naab n sɛ fo sɩd na n yãbame, fo nintãm sɩd na n yorame. Yãmb yãmb bɩ yãmb pa yãmbe madame ninga tara a ligda tɩ gẽ t'a sũ-yikra buud ka sɩɩsd wa t'a sẽn yiisd gom-beed ninsbã ka tẽ n zã wa tɩ a rat fo tɩ wa tʋm ne a wa fo kẽng na n tɩ mo ne la segenda t'a rɩtẽ wã t'a tʋʋd fo la a kãasa daad wa tɩ b yet fo ka sak yaoolgã wa la sã yaa woto f na n loogame t'a tara ligd n dɩtẽ wa tɩ fo yik n loog wa kom ninga na n tɩ fara pʋʋmã yɩɩda tʋʋr rẽ wa sik f meng n deeg n dɩtã wa nebã n tar bugmã n segd n dɩtẽ wã bugmã sãn paam n dat n moɛɛg sagbã naowã n wa n woob ka a ka tũusd wa yaa rʋka wo yaa sẽn tuudga yẽ wo bugum dɩtame wa maa yãmb dat tɩ bugmã kɩ tɩ rɩɩbã bɩ tɩ paama yaa tar yãmb me tar dɩ noya y me paam n maane sẽn na n maane la yaoor n tẽgem ne kiis wa bɩ bõe. Donc yaa woto me ne neb kẽer vɩɩmã fo tẽ n bee ne rao ninga tɩ kãadmã woto wolẽ wã a lebg wala kõbr sẽn kɔ ka kell gãongã sãn tiki ka le tẽ n tɩ yeela ka lebg nin-bãanega bõe la fo na n maane dar sũmbã la tõog meng wa n ja wa sãn ka faa yaa sãn mikame tɩ mam kõbra kaood n bas gãongã tɩ m tʋlg n fõsg naoã na n lobg tɩ sɛ a wa ka tar yõode maan bẽg-bẽg yaa tɩ Wẽnnaam na n sõngame kãadem ninga ya wala kõbr sẽn kɔ n bas tɩ kell gãongdɛ. Fo sãn ka tar yɛm fo na n kar kaoongã n meneme fo nintãmã la fo sũ-sãanga tɩ bɩ wa ta wa fo ka waoogd Wẽnnaam la a bɩ yik wã tʋm-tʋmd wa ka fo yãb rãmb wa ne yɛla fo ka na n maan sũ-noogo bark Wẽnnaamã. Donc toodã pʋs n bɩ yɛla kẽnkẽ. Sebrã yeelame yaa yãmb wo, maam wo, ne a Sʋtã ne a zĩndame wo, rogem kae, minim kae, zʋʋd kae. Donc yaa tɩ la tɩ yãmb yãba n yese b na n zabame. Yãmb pa yãnde, yãmb pa tog n base tɩ bũmb ninga sẽn togsd yãmba wa ling yãmba tɩ yãmb tẽeda tɩ belgdbã sẽn yeel yãmb sẽn yãmb paam fãagrã yee yãmb yaa wa malɛk rãmba la bũmb pa na n sɩɩs yãmba. Yãmb na n kẽnda woto kom sã tar yã tɩ bo mi-sõng n dɩ n bao salad sẽn yaa sõama la a paas pag kɛka n doglg zug ade ka na n yɛɛ boto ye tõnd dɩɩb yaa arzãna. Kaar yãmb na n loeta noorã n ledem ne n paam tõogr koa ka yaa maood zĩiga. Yãmb ne yãmb roagd bɩ mit sẽn su ligd sõma yãmb yetɩ a yãmb n paame mi fo wakil koaba ka be be a yẽla ne yãbrã la tɩ m ka mi t'a zagd na maan maam yõoda la fo sãn deng wʋm gomda tɩɩrã fo kõn sĩnd noore yẽd fo na n namsame yeela woto wa bɩ bõe yãmb wem modg n da yɩ sore t'a Sʋtãan dɩk yãmb n nams ned ye ayo la sã n dɩka ned n nams yãmba yaa gomda pidsgu, yaa gomda pidsgu tɩ yãmb na n yii toog pʋga. Donc yãmb bɩ zĩig ninga fãa bɩ sikd y menga bala, sikd y mensã d wʋmda taab sõma. Sʋtãanã na n wa mikame tɩ nebã ka tɩ n sɩbg taab wʋsgã bãmb sẽn data ye tɩ b sig n naage tɩ bãmba yĩng rãmbã tʋʋg tɩ bãmb lebgd yel-soalmã n vʋʋs yãmb sĩ wã tɩ bãmba rãmbã tʋʋd la paoogdẽ wã fãa sẽn na yɩl n yaal yãmb yel tɩ yãmb mengã ra tõog ye la ne sũmã ree na tõogo. Yãmb pa yãnde ne sũmã re yãmb na n tõogem. Sɛba yɛla tõndo tɩ yaa ne n kɩt be Wẽnnaam geera taoorã n maan Wẽnnaam tʋʋmdã wũntoor ne yʋngo Wẽnnaam doogã pʋgẽ la sẽn zao geerã zugu a na n wa yik n kãaga a tẽedbã sẽn tõogã n kẽese vɩɩm ko-bũndg zĩigẽ beelẽ Wẽnnaam yãka yam n zãgse wĩnnig toolem kʋ leb wẽ yãmb ye kiu menga ne a yaa maasga yẽ meng ka be be ye a yeelame t'a zĩ sã tɩg n tall yãmb n lill wotole n ta vɩɩm ko-bũndgã zĩigẽ tõnd Wẽnnaamã sẽn naana tõndã menga n na n yẽrg n kolge n garb kom-nongdsã woto wã n yẽesd b nintãmbã b toore n yẽesdẽ Wẽnnaam kɩt f t'a raare tɩ Wẽnd yẽes f nintãm la yãmb sã ka tɩ yãbe Wẽnnaam na n yẽesa bõe bɩ bõe la yãmb sak yãb rãmbã sã wa n zabda yaa tɩ la tɩs yãb wa fo yẽn da le poorẽ bala, fo yẽn da le poorẽ bala sãn le poorẽ fo n ta toore fo n ka tar fãagre wʋmdame bɩ seglg menga tɩ pidi. Sebra yeela tõndo tɩ malɛka sẽn soka Zã wã t'a Zã yet yẽ ka mi wã a yeelame ad bãmba yaa neb sẽn pek b mens ne pe-bilã zɩɩm yaa rẽ n kɩte tɩ b tõoge n be Wẽnnaam taoorã n tõe n maan Wẽnnaam tʋʋmdã wũntoog la yʋngo. Donc d yẽka tɩ tõnd sẽn yɩlgd n gom ne yãmb yɩlg menga yel dasma yopoe la d pʋʋsd y yĩnga yaa yãmb bal la tɩ n tʋmdbã sẽn ka yɩlgdbã ka tõe n tall n tʋmd yãmb yãmbi ka manegd b yɛla bãmb n boond meng tɩ tɩ n tʋmdb kae Wẽnnaam sɩga ka tɩ n tall n tʋmd ye. Donc yaa rẽ n kɩt yɩlg menga n na n kɩt yãmb t'a zĩig ninga yãmb segd n tat b kõ yãmb fu-pɛɛlgã. Bala b ka tʋl n gom ka tɩ ned yeelga fu sẽn ka pɛɛlg n be be ayo, yaa fu peels zãnga. Donc yaa yɩlg menga rãmb bala la be tɩ b na n kẽeme n yẽ maam n konge m vũum la m kota sugr, m yaga zĩnd la m kota sugr, m mood na n tɩk n basa bãmb bala la fu peelsã sẽe n gũude kella sẽn zãmbd n ka rat n yaaga noor tɩ a sʋtãan me sẽn fu-sabl n wa taa n yeela tɩ yaa gĩig wã welgr n na n zĩnd fu-sabla ka kẽed be d wʋmda taab sõma. Bala neb n be n ka togsd sɩde n yaa sablga noar n togsa sɩda pɛɛlga ya sãn data soolmã n kẽ ayo pelg y pʋgã, pelg y pʋgã. Wẽnnaam na n sõnga yãmba sã ka yãmb yaa nadeng ye. Mam mi tɩ y ka na n yõog menga bugum ye, y na n pelga y pʋgẽ paam n kẽ arzãna. La sãn mikame tɩ ka rĩmã n bool n sɛ ba tɩ sẽn gom ne yãmb woto yaa wa zaalem bala zĩnnãmã na n bɩ pʋgẽ wã maana yaa zĩri la re mam yik n tog tɩ m yʋʋme kai n pa yaa ne meng yõ n yẽnde yik n tog tɩ mam n zu kai yõ n yẽnde yik n tog tɩ m kisa m paga n na n bõsa sugr tɩ yaoogã maam n be taoore kai yõ n yẽnde zĩnnãmã bee pʋgẽ wã n maan woto a ma yik n yɩsem sɩd taoor yõ taoor tɩ ad mam bɛɛga bala mam kota sugri yõ bõe ne a bõe kai yõ n yẽnde ad yãmb tɩ yãmb tɩ yaa tɩ m bala moon ko yaa bɩ yãmb belga menga tõnd bal dɛ zĩnnãmã me moonda yãmb sũwã pʋgã moon tagsdẽ wã yãmb pa yãnde yãmb sã n yeel pag ninga t'a yik n yigimda sɩda taoor kura zak soaba yãmb sẽ Wẽnnaam sẽn dɩk maam n kõ yãmba tɛkã b yeelame tɩ m wa sõng ya la m da maan tɩ y sũur sãam ye, la sɩda m pa tõog ye, la m dat n bõs la sugre tɩ yãmb sũur sẽn ka yɩ noogo tɩ b mong maam bʋʋm maam ka maan m tʋʋmd yĩnga bɩ kũm sugri yaa yembr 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 na n tõog n yik n maan yõ, na n tõog n yik n maan yõ. Pag ninga meng na n tɩ kiime t'a ka gãda sɩda goabg bɩ a rɩtg noore n tʋʋg kʋʋm n waa meng tɩ tõnd yel yãmb menga yetɩ yaa sɩda. Fo na yet get bũmb yet ada kara yaa bãan wa waasd kʋʋm bala Wẽnnaamã dẽ tõnd na n pʋʋsa Wẽnnaam barka tɩ sebra yeela tõnd tɩ Wẽnd menga gũ tõndo tɩ y yɩlgd y mensã tɩ raar n wa tɩ b na n kõ fu-peelse, b na n kõ la fu-peelse y sũur na yɩ noor yẽ y na rɩ b na n kõd la fu-peelse n pa na n bas b menga kɛɛng ye tɩ fãa na naaga taab n de fu-peelse la ka wa yẽ kĩnkirã na kẽ nebã tɩ b yaal yã bag bʋgdbã sã tɩ b tʋ yã tɩ yãmb sãn ka mi bɩ yãmb yetɩ b ka segde segdame bala yãmb togame n dee paoor n tɩ ree waoor yĩngr wa segd n yɩ woto wa bɩ bõe barak Zeezi d lagem taab n pʋʋs Wẽnnaam barka. Tõnd Wẽnnaam yaa pãng soaba, tõnd na n pẽga yãmb, tõnd na n zẽk yãmb yʋʋre, yãmb sẽn wa n sõng tõnd, yãmb sẽn wa n leb tõnd, yãmb nimbãan-zoeer yĩnga, yãmb tõogrã, yãmb fãagdem, yãmb yaa tɩllem Wẽnnaam, yãmb yaa nimbãan-zoeer soaba. D na n pʋs la barka, d na n pẽg lame, d na n zẽk yãmb yʋʋre, yetɩ yãmb dɩ waoore, yetɩ yãmb yaa sõngo, yetɩ yãmb to ka be la y kõt zĩig tome. Yãmb yaa dũniyã vẽenem. Halleluya! Fãag naba Zezi, tõog naba Zezi, yãmb ka tɩ kõ zĩig to. Fãag naba Zezi yaa rĩma, yolsg naba Zezi yaa rĩma, Wẽnnaam ka tɩ wa rɩta naam. Halleluya, halleluya! Wẽnnaam sẽn ka to tõogr yaa yãmb. Halleluya, halleluya! Bɩ rɩ waogla rɩ pẽgre y sõmblmã yĩnga, y tõorã yĩnga. Halleluya, halleluya! Halleluya, halleluya! Wẽnnaam dee waoogla rẽ pẽgre. Amina. Tõnd na n pʋsẽ Wẽnnaam barak Burkina Faso laafɩ yĩnga. D yãam tɩ tẽngã nebã fãa rabeemã kolgda weoogo, Wẽnnaam gũudmã yĩnga, Wẽnnaam nimbãan-zoeerã yĩnga. Bala nebã fãa bãngame tɩ ka bug raoog n wat ne laafɩ ye. B bãngame yaa tẽeb ne a Zezi yʋʋrã n wat ne laafɩ. La b sẽn zẽk b nengã sɩng na n kɩt ges Wẽnnaamã, yãmb yãta Wẽnnaam sikd laafɩ n waood b yʋʋre. Bɩ d pʋʋs Wẽnnaam barak tẽngã laafɩ yĩnga. Pãng soaba Zezi na n pʋs la barak Burkina Faso laafɩ yĩnga, yãmb nonglmã yĩnga, yãmb sõmblmã yĩnga. Deeg yãmb waoogre, deeg y pẽgre, deeg y pẽgre. Yãmb yaa kãsenga, y yaa tõog dĩm, y yaa nimbãan-zoata, y yaa yʋlsg rĩm. Fãagr bee ne yãmb, tõogr be ne yãmb. Na n pʋʋs la barka Burkina Faso laafɩ yĩnga, yãmb nonglmã fãa pʋgẽ, yãmb nimbãan-zoeerã pʋgẽ. Halleluya, amen. Sɩd Wẽnnaam yaa pãng soaba. Kelg rap la pagba sẽn deeg yãmb zãmsgo n bãng tɩ b segd n pʋʋs la barak, tɩ bala b wʋmame tɩ yẽ na n yeelg b la fu-peelse wa n zems bãmb wʋm yãmb goamã sakd y tõogo, tɩ b sã n kẽ kongr pʋgẽ bɩ b yɩlgd b mensã. B wʋmame tɩ yãmb segla fu-peels nin-bãmb dãmb yĩnga, la bãmb meng bɩ a pʋgẽ, la vẽnegrã le paasa bãmba tɩ b na n maneg n peg b mensã n yɩɩd pĩnda. La b sũur yaa noogo tɩ b wʋmame tɩ yãmb mengã n na n seg nebã y toor n yẽes nebã nintãm. Yaa rẽ n kɩt tɩ pʋʋsd yãmb baraka raar ninga sẽn wata yĩnga, tɩ dɩkd barka pʋʋsgo tagsd Wẽnnaam sẽn be yĩngrã, tɩ reeg barka pʋʋsgo. Yãmb na n yẽes b nintãm raar ninga sẽn watã, tɩ yãmb kɩt tɩ wĩnga yalsã tʋʋma, tɩ ki yalsã tʋʋma, tɩ yãmb sã ne yãmb fãa rakambã ki kã le na a tʋʋmdã pʋgẽ ye, wĩndi kã le na a tʋʋmdã pʋgẽ ye, tʋʋlg kã zĩnd ye. Yãmb me segla woto la yaa rẽ n kɩt tɩ ned fãa tẽebã kɩta pʋʋsd barka a sẽn na n kẽ ra-kãngã raarã yĩnga. Wẽnnaamã reeg rap la pagb barak pʋʋsgo yãmb sẽn maan neerã yĩnga. B sũur yaa noogo yetɩ tẽng ninga bãmb sẽn dogã pʋgẽ, b yãta tẽngã laafɩ la yãmb gũudum, tɩ b yetɩ pʋʋs barka Burkina Faso laafɩ yĩnga, yãmb gũudmã yĩnga. Yãmb kɩtame tɩ burara be n laka wẽed ye, yãmb kɩtame tɩ sʋsã be n laka kʋʋd ye, yãmb gũudum yĩnga, tɩ bala yãmb paasda zabre tɩ wubsi ka yit ye. Tɩ dat n pʋʋs barka yãmb sẽn tẽede pãngã nugu n tek nebã sũyã, tɩ ned baa ye ka tɩ maana tɩ wẽnga tõogr ba. Yãmb maana nebã neere n zãagb ne gẽem zĩn-dãmba, n zãagb ne yik n kʋ taab zĩn-dãmba. Bɩ ree barka pʋʋsgo Burkina Faso laafɩ yĩnga, tɩ yɩ maoongo tɩ yaa yãmba maan neere a Zozi maasem yĩnga. Amina.